Yo, what's up guys? Di video kesempatan kali ini guys, gue mau ngeprank karena sekarang lagi jam jam setengah udah jam setengah 11. Gue mau ngeprank. Sekarang kita kan lagi minum kopi kan guys, lagi minum kopi untuk nonton bola Brazil lawan Belgium kan guys. Sekarang kan dia lagi minum kopi kan guys, jadi nanti kita akan campur kopinya dengan ini guys. Ini apa ini obat batuk, jadi ini ini guys, tuh ini obat batuk, jadi langsung saya kita taruh ya guys. Ini aku dapat dari kamar nenek gue guys, jadi sampai ketemu di bawah ya guys, mudah-mudahan gak ketahuan. Oke. Kayaknya kalau kayaknya aku videoin atau enggak, yang penting enggak ketahuan guys ya. Nanti lihat aja video seperti apa. Jangan lupa buat like, comment, dan subscribe. Bye. Jadi ya guys, lagi nonton bola guys. Enggak kelihatan ya, guys. Ini kayaknya aku nggak videoin guys, karena aku takut ketahuan guys. Jadi kita pasti mudah-mudahan dia bisa minum guys. Oke, sampai ketemu lagi. Belum gula toh? Hah? Belum gula? Bukan, obat batuk. Belum gula. Obat batuknya buang. So guys, sekian dulu videonya. Jangan lupa buat like, comment, dan subscribe guys, dan kalian bisa komen di bawah video prank-prank apa lagi guys. Bye.